Kan ko ya sektor tu orang ni berparti. Angke dak Borjan konstituensi arat kenal lo gitu. Longli pana thak ke kali lo long karbiang long longli sian po Dhonsri constituency arlo men nala po arong ladak ke kyongdung ke adivasi akhe tum sidulo latum pen alam ke long la pohelo latum ke bang mi kali lo latum ningkan trok sikep aprang men latum dak sidu sel tum nang thanno lasi ladak atum jase meta kisu mo bangke thetan khayang lo ladak asona kisu mo lam lo tum nang thanno lo lasi nili tum APHLC a party pen ladak ke bang inang ko bang lehlo alang litum RGD include pen kamatha nilitum adivasi khay tumta sung piglo posi labang so ki jok je phat nilitum ta APHL se party along wang pen nilitum labang so nitum dak Dhonsri arlo ke do adivasi tum labang so kisung men jok ji pusilang tum matha pen si pin dak nitum hanang phalo la sikyong dong alang nitum nang chi chak do bang hello kibang jilang election la pen pini pen gelang nitum nilitum APHL se party long nang do tum thipu pusilang tum lam chak nang chi pidun prang Assam arlo Mudi bang lo lapen Mukesh Ambani Thetan lapen India long ke plang nai bang phu bang si nang i chak nang lo dak Karbiang long arlo ba Assam long nhok da thai ga belo Karbiang long arlo sing yok podak Thetan a project dei po Karbiang long arlo lasi la bangso a project kideng ji ke lage longli pana thak ke kali lo lage long Karbiang long along lisian po lasi Karbiang long along liong si en bom lang pulote kivir lo lasi la puana long liat dang the no na bangso Mukesh Ambani bhan tupi dong manglang tum claim bune hala bangge mo porsi than po mo porsi chini dum po mo fis tame nili to ladak bange kroidun dil longli ge non solar project 18000 bighas pier lo non national taxi central government of han asitin skimi pi penyong si longle packet pote garbia arada tu inglong sora tu puna lo du po longle che packet pote non central range forest ta anikan wang da latung longle la sonsi parpon bom longli chirai bom lasi forest ar lo pule jo ka dulongli garbi punon ajada khai punon dulongli lo ason si jeplang lo tangde longli pi bom lang pute kona lo du po lasi ajada a company ajat le nang claim ji buta kroi tek thelo nitung a songban bage na lo nalam media long eklang bahira menit Mukesh Ambani Pulaso menit pan Karbiang long lapen Dimahasau pen longle PG pusi angdak pon Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma lasi dake longle bang ke pithek thelo atheba 6 schedule area pinak pen along le bang ta dak bang ke kom hek Karbiang long along le ke ase asa ver along le si bahira menit phan long le ke pegi pu bang ni tu bang chedon thek khelo athe dak lahai mane side effect ado lahai bostu lahai plan kori bolote ladak kheti bati ta heno dak ta la benge Kue narikol ta athe weda ta hai ba kapre kheti hormuta athe meme de ta hai la penke ladak a plan jitu bonai posita ladak local atum bangke kam bang long dilo ene si bonai nak ko lage ha Bihar UP West Bengal Nalpensi asa korita banghan si pilabri chipilabri dake bion sukidar anda long de kelong ji kali bangke
laso cerai der lopote mangke boundary wall si cebonai thi di boundary cebonai thi pote etumke kilu na jeto rohi sakuri kelong i bang hello bengi lapen da kalbiarat lasi la strongly pe oppose lo la banke ketia tani tumake cedon thelo ba longle bang pithek thelo karbiang long benki da ki 18000 bigha longle jongsi solar project han pidet pulete anke da borjan constituency arat ke na loge dobo akola solar project ke side effect hepik laki mopen nili thanlo dak kheti batti ta ajat ta hinolo lagi lasi rat atumta ladak pena rong sor phal tharle atpo akel atunge longle ave ke na loge dampo Bihar West Bengal longle chang dam te longima karbiara tu ke longi kali ereng ta ke soji lasi aprang penali tumke oppose bomlo lasi laso lahai longle ke chojor la BJP sarkar tum la bangke ington nang po sini tum kladak pen pachini lo एखान तो मैं 3 लेवल में हूँ 3 पीढ़ी में तो मुख तो ठाकिए आला एखान देवई कहन कोई आज तो क्यों कोनो नहीं देख पाती है क्या ना है सब कथा